Ingrazi ningkan kimi katalon arong ajiang bong toksike pangdeng di pukla kesengar ni katalon. Karbiang long Labor Union tiripia sahemalong mahang ketekar ni katalon. Neseme lapen kang hona prang pualun zirkimi impu pontang. Kardom pinikar bi prime time birta long pen kadu kavya phantami kardom mang pazariklo. Tangte pinikar bi prime time birtang ton pen arjuik tha. Ingrazi ningkan kimi arong aje katalonang bong arkoi ni pha isiar ni troksike pangdeng di phuklap kesengar ni talon pon. 1954 mate pharokre sirke bra phoke bra plianingkan arkoya chiklo ni pha isiar ni di phuklap sengpa. Surhini raing kora plianingkan arkoi ni pha isiar ni di phuklap arta ningkan troksike ahem kelel. Laso pharman arkoi ni pha isiar ni jaime kate adap lama kang thur. Karlitang atama phan kachikemo him ke dok kang than lang ke so ki jun. Arleng ke saratama phan kar chopensi di phuklap ke seng arni talon. Lapenan parata dihin kadure aham phang aphan pe kar om ronpo. Arkoi ni pha hinyar ni Karbiang long Labor Union dipu diripi amithang sehemalong laborara ni katalon dana birta katnia sa sehemalong birta nang pali. Kedamtang surhini rakre sirke paningkan arkoya chiklo ni pha hinyar ni voreng kave sai kachongdat arat pen chenglok rat asai ke klematum doan jingrum si Karbiang long Labor Union amhang pathek. Lasong si pining an ke ingdeng trok ke chok arni amithang tiripia sai hem birila long talon to. Laswa long aluhi sarpaman pen khorsing timung Labor Union Chairman chetong dinsi song alama ing thursi karbi kur phwa phan an chikimopo. Anparata him ke dok mate cake sedami ing thang. Lapen pherang kya phan ke than pontuke Labor Union isivet ke dojia phan pachini. Lason si tiripia me pu adular mengsing rong pi pentame pachini. Mea long tiripia me pu bidya sing rong pi kong chunbang bidro sing rong pi chunbang rising milik district me pu long sing kramsa chunbang barbel tokpi robina ing pi renuka ing tipi anparata ajoy rong pi atum jerap chito dingsi bangso amahang ke the katalon pona mea long ing sam jin pen pachun. Nili mengke khosing temu nili bodan sor tapi nili phan kang phone kayang sepen nili phan matum sero apartment kato ka nili phan kang phone kayang sepen turang hang sarpen nili phan kang pen nang YC emili tempen chitu cerap chitu pesi MP temena nili phan nang pilo la sin li declaim pami dam pami po la pen aro ari mbi pin pen pening non 2024 ningkan surien ko pri ningkan pen ke nili kato ka be lebar tam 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 dei phan ni di konpo la pen ke claim ke dai phantani tum besen met pen sirap situ si tum tempo kasi na itu mi settlement tame na tum ta kato ke pangdak pembom tha ebar ke do dam dei phan chongda dam dei phan la pen ni tum ko son ma claim ni ke dam nai la pen ke wen sa tame ni tum la sim la to ra ma hando alang ne phan ni tum arju si phan tum ki pensi ni tum arjo ni pen ni tum kam claim pembom po lasi ni tu pi chirum nang ko ke athema ar chok thir the de prang prang ta lasi no na bang ke ni tu pi ni an ke suri ne ko ra pri ni pai senior ni tu ke ar chok thir lo nasi la bang so liwar nyon ke ni tu mo kai suri kai phalo ta me kam ta thana lasi uwi kimi bhanta ru ngon po no ni tum sarbom lo sita me uwi kimi hida amuka kai amuka ni ke je liwar nyon ke kelong cheng kar biang ke khorsing ti mu helo ka pa thana lasi nili ta an ma claim poni la pen potol la mon ni tum khani son ni claim elo no na bangke ni tum siem da tortura ha ni tum akai do ta don chi bai poni tum la dom ten ah mo si tame abrang tin ah mo si tin ta ni la bang to heavy ki ha levar free ki ha ni tum poni
hasil hai kita pindam ni han kimi han tame ni tum do kawe cirap pet situ pet ni tum la sondiran yang pangtang pemakinan komite serta sedang takut ni implementasi. Kini aja make lapuson 2018 nonan until nonan 2024 itu labang so foundation ke talon on numerong kit itu ke bang jelang arni aning kanan kita me lapuson al se pate pon bom ya pasti itu tulang dorat kan je data song ke claim coda matom patan nili tuning repair piglo nutin ta metha foundation de ya east west lapen de kan dau kawe ke cirap cetu pet ja pasti nili tuning rilo atema foundation de alo ke cetong dun ke itu makenang sot pas itu ke cengsi movement lo labang so ke patil ke dia panje solang dorat pen itu cesong te antu se labang so foundation pan jalana long ko pen itu ada cingrum adim pen ke tethan ke cepari adim lo lake is foundation by tanking ke sini makalo pen itu kacongdat karbieng long hawa chot kali angtan kacongdat matum dadu halatum pan labang so foundation de ke pacini aje atau kati pacini aje pan ke nilihin pacini nili kelas pen pindi pangdak polo lapente itu kewang jilang anda itu labang soakam foundation de kacini pam me pameja pangla congdat cutulu tu mantala labang soani foundation de ari bangke nili pindi pen klardak pen nili pacini perpiglo pini labang so foundation de tarik ini labang itu ke palon kon theka hot detail alam bangke itu kacongdat tum anke foundation arni bangke kam claim polong le dat nangji labang so foundation de arni bangke kam ke claim bang engton kops kemil itu methang foundation de lo posu kidut petja fansi ni lucuning republic alang li pada pacini lo mana sivet union sivet do nangi arorim aweter nai ko sini liku non so lawang itu sivet be private be ta arorim ke lake dobompo sitame la puson padode dia fange itu foundation abang itu tangkring nang ko tapen ta chairman panta ni lucuning republic lo alang li panta ki japon ke keng setja fan arna marni ang alang li foundation de arni sini alang panta kelas up ni lucuning republic alang li hatak angsong dan ke manja pat kada central committee dan kacing di cetam tai kita me cingki rapet dia fan sini alang li panta ni labang so foundation de arni alang li panta lucuning republic la talang kita claim pun fokusi ini matalo Karbiang longangkang piang bong pen nong nam kache thang dun klong alun sepo jingbai ti so alun zir kimi ni seme la pen kang hona prang pu alun zir kidam tang suri hini ra in ko raket homaningkan matizong ni phai thomke pra isi aningwe dong muka crown committee chairman prahalat timung ari deng pen lunzir kimi ingpupon pusi nele tuma phirang ke pen berota nang polepo Lunzir kabonda lapen ate ot ki pipon parta lunzir ki lunpon lata isi apuna chak mate ke thek serabang phobang phiatum aredeng along sido lasong si dong mukak arong supia long achokumar mate ward commissioner sarlong ki tiso alang lipir the ka hachar nya long pachaton dunsi alang likaching honakor tiaro mate amuso nong nam ka thang plong along sepo jingbai ti so hin pen lunzir bonta ponsi ni seme lapen kang hona prang alunjir amena YouTube channel along piponta halapu lunse po chingbai ti swahin pen bangso alunjir kimi ingpu ponte tapi bangso alunjir karjupon japhan kachuningri pedapo lalo pining we jen arni kimi arni pusinili tumbai ma thadam lo chingsibang kenili mahang ke thegarni pini 31st December lapente laso nili mehang ke thegarni pachiton dunsi punili bong laso kiluna luna bang kenil tum ingpu poniglo alunjir labang ke journey neseme lapen kanghona prang la journey sinili tum release poniglo lapente laso alun kilong ponji labang ke punili bong lemo pathan thuna alang li YouTube channel do hola chingbai tiso pu mu details bang ke mo hula daksi loik po churo ne pupe nili bang churo parpik lo alang li ni ik non pen pupe lo bang bom hut same aprang prang lunjir same nili hanang rap don bom lo sonthak thak sen ko puthot alang li ni karong pen puthot nili phan apor kimi ne pek ponsi puthot angko lunjir kimi nang pabonda pon thulong lo nake frangsi galang li ik phan choro pi thank you so much ik lalo nili mithang channel long setame nang li tum long ponik ji lapen hala video bang ke official kaprek dota hai samela audio bang ke nili mithang along se long pon po nali tum takadok be la bang so alun
nili pen kado we ili tumrat pensi tum kaching hon pensi semar po tenglo lasi nali tum labang so lunjir long nilhan kang honang pidun po nangar ju pidun po si ningak long pen choro parlo. Thank you so much. Nizang Longri Labor Union hin pen kache pherangamai kokasarpo picnic spora long ingnipo. Bangso Maya Long District Committee Area Committee atumta chatongdon. Maya Long District Committee may put bang atuma phan an appointment pi pazerpo. West Caribbean Long Labor Union Central Committee may pu manaf kram sapen kachari ponamai judde dapi pherang ketum pen chihu chipu rahur alangli kaning jepon Labor ek arona tengpulote labor atum aja kongkipi. Lapen West Caribbean Long Labor Union claim bang atuma phan jongsi komatni kepa siksak diputot do pulote minit fuangbong police pares un pesitha. Lapen alang nitum komatnya bang puatum jongsi anti social asai peklema bang puatum phanta kenep kangnang police along kai keta chirap chitu dun chipisi. Zirikin Deng Pen Edward Tiso report Card News. West Caribbean Long District Committee atum phan si niltum ladak isi West Caribbean Long District Committee pen kapang tang ragje phan si niltum pini isi application mate alang li District Committee atum phan kapathir jia phan kap asu mesen pen West Caribbean Long non ke bangji efrang sitame alang le tum pen labangso kapang tang ragya phansi netum isi appointment alopi ponlo netum central committee pen lapen ke netum kedam tang sitame West Caribbean Long netum la aruarim singbom dambom lo lasi laso area committee tum sitame lapen district committee tum sitame alang le tum nang pache tonon lo lapen non ke bangji efrang bangke netum thek an pen nilitum kaching hon Caribbean Long arar phan sitame netum mesen pen kam claim pon po lapen isi bangke netum ke claim ponji phan se kache sik dolo athe nilitum labor union international labor organization la nilitum bangke ke claim poning asai dope lasi nilitum ladak non ke bangji eprang pen bangke lahor ke jo naut para tuman sitame nilitum ke nepon padoji lapen ke nilitum chonghi pen chenglok lahai sitame nilitum penana sai ke claim pon doji lasi nilitum ke labor union nilitum ke claim poning aja kong thepik ke claim poning right abang ke nilitum thepik lasi nilitum West Caribbean Long Labor Union pen sitame ingtang rak pen nilitum claim pon po ala pen nili pen chenglok sitame kedua tum sitame nilitum non ke bangji aruarim ke cheng pon aji pon ma ke nang sotlo lapen nilitum pardungron sidam deng pon bom po pen lapen mesen pen nilitum kaching hon ponji kachera ponji phansi nilitum bang kamatha bang do nai lase nilitum munit pulote munit ang bong nilitum kachethan kachimum pen elam pen kachepachok ye phansi nilitum kamatha bang do nai lapen ronglong sitame nilitum sengdam aji lapen nilitum labor union long si ke claim tumon ke duelo organization ke doan ta nilitum kam claim tum lo lapen political party ke doan tum ta kam claim tum side lo lasi nili kaching hon ke doan tum phansi tame nilitum aron long si kam claim bang phu ke doan mate organization ke doan lapen ke Dinge Pictures producer hin pen puthot karbila marjana lunzir kimi nekai kemang alunzir Dinge Pictures YouTube channel along paklang pon thutang bangso
phan birta mo ingtonic sina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Karbi Aronbari marat kedoan aphan birta kimi ni misi ning isipu athei pian pongsing nona kileji arkoya chiklo ni final ke parni dipwarong sopi pithe puthe aklam ni hangrong kethe sai sports complex mile thwalong keteng si apharman Karbi Aronbarim armu jingruma maipi surihini ra inkora pli ankan apharman paman ponpo Labang suamai pialong world record kapiman ji aphan pura lak isya kuru saratum pen bongtin arnam kipuasai pada ponji Bangso amai pialong aluhi sarpaman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma cetok Lason si bangso amai pialong Assam along prek jam along rialong kido Aronbarim akarbia ratatum anparata Arunachal Pradesh lapen Meghalaya State along kido akarbi Aronbari makarbi atungta bongtin arnam kipuasaya long ongdung arap cetong dung Dihiana mo phit pathot birta long wang thuik long Karbia khaya tum hako pirthi sining langroi langjeng nang plangra pen kerim bom ki kroi bom Aronbari majutang anim rokom doan pirthi sining ru retik kapareng sabvel je phanpu matha ponsi ar koi ni phai troxiar ni si aporar ni hotpon bonta apor ka dure la pen ka siksa ke doko ka joini ar koi ni phai nar ke ar ni an ke pon thu pusi ar koi ni phai isi surhini ra in korapli aningkan taralang so aibia long pherang ke ame pen KAACA Chief Convener Kangjang Terang Pen Pachinipo. Ningkan humia kardom kadogoi Karbi Aronbari meching hon Karbi yang long pen angtan Karbi dum doan setame Assam det teli Arunachal Pradesh Meghalaya kedua Karbi tumhan an setame ni tume ahin pen halang ni tuman ningkan humia kardom pajiri lo kardom masih jasemet non nang tuman kehang ke lalo ke dam tangar ni penangan juningan ningkan pen Aronbarim armu cingru mamai ningkan surira ingkoi rapli dak di fulong pithe puthe aklam Karbi pithe puthe aklam nihang rong ni thelong 5 mile sai complex long pe duji alam pu ni phai ni troxy arkoi la sorni sikisik du la sinon pini puthot nang le tumphan presa tumphan dak kewang lak sonang chorolo la sinang le tum hoi pen ka do ya rat phan Karbi ang long arat Assam long ka Karbi do anak Akarbi lapen Meghalaya Arunachal Pradesh Nagaland long gedua Karbi atum kadu wesita la sob mai long nang cetong noi man puthot alang litum han litum hin pen pachini thui ke lan lo aprang ke arkoi ni phai troxy pulo seta non bang puthot isi asap o kelar chet adim mangela lo ni phai ni arkoi ni phai ni troxy adim mangen non bangke arkoi ni phai na kep arnisi pedo tripo Arnisia phi lasi la solong kaduk we panse tame postar hi ke pa bontang ana bang ke arkoi ni phai proxy sidokolo seta non bang puthot postar le seta flex ke mi lepo la pena ko la non nitum Karbi Anglong Aronbarim armu cingru mamai 2024 mate ningkan suri ra inkora pli ahin pen nitum la chief convener pen pachini ke lahan lo la se la so adde bang ani phai bang non ke lar thu pu bang ke hola poster bang nang nitum lang lera pen flex ke pa bon tan bang lang lera la non pu thot la so message pen media pen print media pen aso ka pa che thang songang bong rong siang bong jir pi jir pom bong song klem bang pu bang phiang bong do an se ta me la non Karbi Anglong Karbi Aronbarim chingrum armu cingru mamai 2024 long klem rap per bang pu bang phi song do an be do an sita me pu thot la so bang atok anu sita me la so lam ke peli thui phan selang le tu mana tuning ri lo pasi nili pothe hemphu mukrang pira sinja ahir ahai enbensi ahir jumi enbensi kadu we phan sita me la so mai long che tong ri phan tuning ri lo ong du ngarat pe
la pen nang litum hala pindeng sumpot sita men litum ki pudol la hay ang bong pen la pen pindeng chok lim litum sita nang du nang po ang pen bong chin kawe tum sita menang du nang po la pen pe seleng kawe tum sita nang du nang po athe ki ching silang po litum ki bi kado we mat ke du pet pe chok pet pe aposi karbi aron barim pithe puthe hem phumukrang pirasinja bari the pan ki kroitum anke la som mailong ki bigiti kali pusita me saru sarhang kali pusena ing okang jang ing tang chitum anabang ke la dak nang chitong nang po la se dak kadu we lakhini muni pe chitong ni polo lak sia bang ke bongchin bongkro karna pui pusi world record claim usini tu ka chisik la sila so phan kan tok we ke wang pe di phan si pini la so press meet pen nang litum phan nang chuni ril kardo Tang tipini karbi prime na birta bangke kang tonik long kato kaweta me dome thak me purwang thu